anak sering batuk, jangan-jangan temboknya seperti ini. Coba dicek nih jamur ini. Karena ini kan lagi lembab, makanya beli termometer ruangan. Kalau lembab banget, di atas 50%, pasti jamur-jamur ini akan rontok dan terbang kehirup masuk ke pernafasan. Akhirnya kalau malam pagi jadi batuk. Ayo mumpung mau lebaran, dicet, dibongkar itu. Ya, biar anak-anak sehat, nggak pengap, nggak lembab, jamur-jamur, virus-virus nggak subur makmur. Dicek tuh, ayo kamar, kemana-mana, dapur, kamar tamu dicek. Oke, jangan lupa.